Normal Koina along le ya. Along si lo guys, normal ya. Normal ya, dora Koina ta do ya le. Dola do ya, jap kata. Ato sitame support non. Nyai cameraman na do ya non mang ya. Ram to cameraman mati di, ketong lo, pini kata masal lo. Choro lo, nyai aphan sitame, netum purial lo. Sigat lo. Sigat lo. Nyai, pulo. Re, re, re. Te, kam chula. Guys, chup ya non mang ya. Yo, selfie point na do yo, selfie point lo lage yo. Adon rilo, don atum la. Adam asar nangdunlo guys, pini ke. Adam asar along do. Dongmukak. Adam asar alongsi dolo guys, non ke yo. Tum non mai Koina along le yo. Salon si lo guys, non mang yo. Open. Non mai ya, dora Koina ta do ya le. Dola do ya, jap kata. Ato sitame support non. Yo, nyai cameraman na do ya non mang ya. Ram to cameraman mati di, ketong lo, pini kata masal lo. Choro lo, nyai aphan sitame, netum purial lo. Sigat lo. Sigat lo. Nyai, pulo. Re, re, re. Te, kam chula. Don atum non mang ke pangnu boklo, arat ta dopik an yo. Pangnu ta dopik an lo, non mang ke boha pangnu boklo netum mang ke. Kapenang bar lo, di sini per di. Arat ta dopik an. Okay guys, don atum non mang ke jo, Adam asar along do yo. Reception alongsi dolo non mai ke chupu pangdeng. Reception along dolo non mat ke, jasemet pet jo. Arat ta dopik an jo. Adim ta thepik. Nanglang tu bomnon. Lang pon bombo guys. Guys, chupu ya non mang ya. Arat ta dopik lo guys, pini este di. Dongmukak kapilthe lo. Pini nangchetong ke. Ato be aphan sitame paklang ponlo, dora Koina aphan paklang-et lo, non mang ke di. Gani je. Ya, je. Tong el je. Ani atum je. La Gani lo. La Gani asopo lo. Don atum paklang pon lap lo pini ke. Okay guys, non mali non mai kebar lo yo. Adam asar hem pen ke kebar lo non mang ke. Semet hedi. Bar bom lo yo. Semet ke jo arat ta dopik an yo. Hedi arat ta dopik an lo. Non mai kebar angdeng lo. Do-an hem paklang pon lap lo, kadokave aphan sitame. Non mai kebar angdeng lo yo. Arat ta dopik an lo, chetongpik lo, don rat hedi. Kita mangdeng an lo. Adon ri paklang ko, kadokave aphan sitame, adon ri hedi. Okay, Adam asar adon ri lo lahen yo. Adon ri lo guys, no? Yo, selfie point lo do yo, selfie point lo lage yo. Adon ri lo, don atum lahen lo. Main point lo. Semet atovar location ke lapu le yo, don atum yo. Don ri Adam asar yo. Khangjang, pi khangjang lo, decoration hedi.